Heia, croeso i Bentre Ffriddoedd. Yn y fideo serial, a dwi am ddangos i chi beth mae fel i fyw yma. Y peth cyntaf ydych chi angen gwybod ydy bod rai bobl yn galw fo'n ffridd. Mae Ffriddoedd wedi cael ei leoli mewn lle gwych, ym Mangor Uchaf, sef ardal myfyrwyr Bangor. Dim ond 3 munud i ffwrdd o Bentre Ffriddoedd mae'r adeilad dysgu cyntaf, Fron Heulog. Yma mae pynciau gofal iechyd a meddygaeth yn cael ei ddysgu. Ond peidiwch â phoeni, da ni'n mynd rhy bell o'r adeiladau eraill. A dim ond munud i lawr y ffordd o Fron Heulog mae'r archfarchnad agosaf. Dyma all Glanrafon sy'n aml yn cael ei alw'n rhywbeth arall, ond nawn ni ddim ailadrodd hynna heddiw. Ar wylod yr all, jyst 10 munud i ffwrdd o Bentre Ffriddoedd, mae Pontro ac Academy, y clwb nos i fyfyrwyr. Digon o pubs o fewn 10 munud. A wedyn chwarter awr o gerdded, dyma ni yn prif adeilad y brifysgol ar ffordd y coleg. Mae yna ddigonedd o opsiynau byw yn mewn Ffriddoedd, a mae bob un ystafell yn en-suite, hyd yn oed yr eithoriadwy. Mae gennych chi neuaddau modern, sef o lift i bob llawr. Mae gennych chi'r neuaddau clasurol fama. Does o ddim lift yn hein, ond hein di'r neuaddau fforddiadwy. Dyma bar Uno, mae'n far yn gaffi ac yn siop goffi. Mae yna pryd poeth bargen yn cael ei syrfio, mae bob amser cinio o ddydd Llun i ddydd Gwener, a mae hefyd mae yna lawer o ddigwyddiadau myfyrwyr yn digwydd yma. Dyma'r siop. Mae yna laundrette yn fan hyn, ac yn fan hyn. Ystafell gyffredin, lle da i ymlacio, gweithio a chymdeithasu. Dyma ganolfan Brailsford, mae'n gampfa ac yn ganolfan chwaraeon. Yma mae yna gym, ardal codi pwysau, gwal dringo, y dome a squash court. Dyma neuadd John Morris Jones neu JMJ. Mae hwn yn neuadd i siaradwyr a dysgwr Cymraeg a dyma lle dwi'n byw. Mae'ch cerdyn personol chi yn gadael chi mewn i'r adeilad, eich fflat ac eich ystafell wely. Dwi rwan yn fy ail flwyddyn yn aros yma'n JMJ. Mae'r lloriau top yr adeilad wedi cael ei safio ar gyfer myfyrwyr ail flwyddyn, lle ydych chi'n gorfod bod yn lwcus iawn i daro jackpot fel fi efo'r olygfa yma. Mae pob cecyn yn JMJ yn cynnwys popdy, meicrodon, tegell, tostiwr, hoover, fridge freezer a bwr smwddio. Mae pawb yn y fflat yn cael cwpwrdd, silff yn y fridge a silff yn y freezer. Mae gen bob cecyn yn JMJ bwr bita, ond fe rhaid i chi ddod â pots and pans, cyllyll a ffyrg a llastri eich hun. Mae myfyrwyr yn gyfrifol am gadw i stafelloedd eu hunain yn lan ac yn daclus, yn ogystal â'r ardaloedd cymdeithasol. Mae yna lanhawr yn dod mewn bob wsos, ond ni fyddent yn golchi llestri. Nawn nhw lanhau'r zinc, ag y worktops ag mopio'r lloriau, ag fe yna rhywun yn dod ac yn gwagu'r biniau sbwriel ag ailgylchu unwaith yr wsos. Dyma'n stafell i, lle dewch chi mewn. Ym mhob stafell ydych chi'n cael gwely sengl, Wi-Fi, desg a cader, silff lyfrau, cwpwr ddillad, bin gwastraff, cwpwr bach, ag en-suite. Fe angen i chi ddod â dillad gwely'ch hunain, fedrwch chi roi posteri a lluniau fyny fama am mynydd y lle yn fwy cartrefol. Cofiwch, os ydych chi'n bwriadu gwylio'r teledu, fe rhaid chi brynu TV licence. Mae hwnna'n cynnwys gwylio teledu byw a'r apia. Mae yna rai pethau fedrwch chi ddim dod â nhw efo chi, felly cofiwch edrych ar y wefan i wneud yn siŵr. Dyma stafell ymarfer aelwyd JMJ. Dyma lle da ni'n dod i ymarfer côr ag paratoi ar gyfer eisteddfodau. Dyma stafell gyffredin JMJ. Mae'n lle gwych i gymdeithasu ac ymlacio, yn chwarae darts neu pŵl. Da ni hefyd yn cynnal cyfarfodydd yma, enghraifft Cymdeithas John Gwilym Jones neu'r aelwyd. Mae fflatio safonol dipyn bach yn wahanol i beth sydd ar gael yn JMJ, a maen nhw hefyd dipyn bach yn ddrytach. Dydy pawb sy'n siarad Cymraeg ddim yn dewis byw yn JMJ, a mae rhai yn dewis byw mewn fflatio safonol. Awn ni gael look tu mewn. Helo, croeso. Haia! Mae gen y cecyn yma yr un adnoddau JMJ, ond maen nhw dipyn bach yn fwy. Hefyd mae yna gadeiriau cyfforddus sydd yn dda ar gyfer cymdeithasu ac ymlacio. Mae'r ystafelloedd yma yn cynnwys yr un eitemau JMJ. Mae yna rhai stafelloedd dipyn yn fwy na'i gilydd sy'n cael ei adlewyrchu yn y prisiau. Dyma neuadd ar gyfer myfyrwyr gofal iechyd, gan fod amserlennu nhw bach yn wahanol i fyfyrwyr eraill. Mae yna hefyd digon o stafelloedd hygyrch ar gael yn Ffriddoedd. Awn ni weld stafell Abi. Croeso. Haia! Pan nath Abi roi cais i mewn i gael fflat, oedd yna opsiwn iddi ddewis ystafell hygyrch. A mi oedd y system yn hawdd i ddefnyddio. Mae wedi byw yn yr ystafell yma ers 3 mlynedd.
ac mae'r tîm neuaddau wedi bod yn hyblyg iawn yn gadael ei abu gadw ei offer yma dros yr haf. Mae'r ystafell molchi hefyd yn hygyrch. Yma mae system sy'n galw y tîm diogelwch os oes angen. Swnio'n dda hyd yn hyn? Dyma chydig bach mwy o wybodaeth. Mae'r contract tua 42 wsos i israddedigion a contract tua 51 wsos i olraddedigion. Mae eich ffïoedd yn talu am eich ystafell, yswiriant cynnwys sylfaenol, pob bil Wi-Fi a aelodaeth campfa a bywyd campws. Mae yna 3 stafell gyffredin ym Mhentre Ffriddoedd. Dyma lle mae rhai o ddigwyddiadau campws byw yn cael eu cynnal. Dyma Christy, mae hi'n rhan o criw campws. Tra'n byw mewn neuaddau fyddwch yn cael aelodaeth i campws byw am ddim. Mae campws byw yn dod â myfyrwyr o bob neuadd at ei gilydd ac yn trefnu amrywiaeth o ddigwyddiadau rhad ac am ddim i fyfyrwyr. Dyma'r swyddfa neuaddau lle fedrwch chi gasglu eich posg a hefyd rhoi gwybod am unrhyw faterion cynnal a chadw. Os ydych chi am ddod a'ch beic i'r brifysgol, fedrwch chi ddim ei gadw yn eich ystafell wely. Ond, yn ffodus i chi, mae yna ddigonedd o siartiau beic o gwmpas y lle. Mae hwn yn costio 20 pence y flwyddyn a fedrwch chi archebu cyn ddod i'r brifysgol. Dwi wastad wedi teimlo'n saff ym Mhentre Ffriddoedd. Mae yna ddiogelwch 24 awr a swyddfa yma yng nghanol y pentref. Mae yna hefyd mentoriad sy'n byw mewn neuaddau. Mae hein yn fyfyrwyr ail flwyddyn ac i fyny ac yna i helpu chi efo unrhyw broblem. Mae yna rywfaint o lefydd parcio ar ein safle, ond fe rhaid i chi gael trwyddyd parcio. Y peth da am Fangor ydy, ti'n gallu cerdded i bob man. Gobeithio eich bod wedi mwynhau y daith o gwmpas Ffriddoedd. Os oes yna unrhyw beth ydyn ni heb ateb, fedrwch chi fynd i'n tudalen cwestiynau cyffredinol ar wefan y brifysgol neu gyrru e-bost i neuaddau@bangor.ac.uk.